Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Кӑҫал Министрсен Кабинечӗ 26 лару ирттернӗ. 500 ытла ыйту пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен 75-шӗ саккун проекчӗ. Кӑҫалхи юлашки ларура коммуналлӑ тӑкаксемшӗн паракан ҫӑмӑллӑхсем пирки тата ача садӗнчи тӳлев ҫинчен калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев ларӑва лайӑх хыпартан пуҫларӗ. Раҫҫейри чи хӑтлӑ хула конкурсра 2012 ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх Шупашкар иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. 2001 ҫулта Чӑваш Енӗн тӗп хули малта пулнӑ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ ҫулта та ҫак кӑтартӑва тавӑрма сӗнчӗ. Малалла кун йӗрки патне куҫрӗҫ. Пӗрремӗш ыйту ҫӑмӑллӑх илекенсене коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтересси. Халиччен ҫӑмӑллӑх пурин те пӗр пек пулнӑ. Министрсен кабинечӗ вара ӑна тӳлеве кура палӑртма сӗнчӗ. Ача сачӗсем пирки те сӑмах хускатрӗҫ, хальхинче компенсаци пирки калаҫрӗҫ. Паян ашшӗ-амӑшӗ пӗр ачашӑн 20, икӗ ачашӑн 50, виҫӗ пепкешӗн 70% компенсаци илет. Ҫӑмӑллӑх илес тесен документсене ача садне тӑратмалла. Ун тӑрӑх вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗ укҫа куҫарса парӗ. Ларура аслӑ шкулсенче вӗренекенсен стипендине ӳстересси пирки те калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян целлюлозӑпа хут кӑларакан Тар-упаковка пӗрлешӳре пулса курчӗ. Предприяти ӗҫӗ-хӗлпе паллашрӗ, унта тӑрӑшакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Тар-упаковка пӗрлешӳ Атӑлҫи тӑрӑхӗнче целлюлозӑпа хут кӑларакан чи ӑнӑҫлӑ предприятисенчен пӗри шутланать. Хӑш-пӗр саккаса вӗсем ҫеҫ пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ продукци хатӗрлет вӑл. Предприяти ҫӗнӗ технологипе усӑ курса ӗҫленӗрен тата станоксене ҫӗнетсе тӑнӑран ҫулсерен хӑватлӑхне ӳстерсе пырать. Нумаях пулмасть ҫӗнӗ йышши оборудовани туяннӑ. Вӗсем чылай ӗҫе ҫӑмӑллатма май параҫҫӗ. Пур ӗҫе те вӑхӑтра тата йӗрке тӑрӑх пурнӑҫласа пынӑран пӗрлешӳ ҫулсерен сахал мар тупӑш илет. Кӑҫал предприятие ҫӗнетес проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ продукци кӑларакан тепӗр лини хута янӑ. Ҫак тӗллевпе 56 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Михаил Игнатьев цехсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн предприятире тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ, вӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса продукци кӑларас енӗпе тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн пурне те тав турӗ. Шупашкар хулинчи Герцен урамӗнче нумай хутлӑ ҫӗнӗ ҫуртсем хушшинче пӗр кивӗ пӗчӗк пӳрт ларать. Саккун тӑрӑх ҫурт хуҫин ӑна тахҫанах урӑх ҫӗре куҫармалла пулнӑ. Анчах арҫын асӑрхаттарусене шута илмен, ҫурта ишме суд приставӗсем ҫитрӗҫ. Ҫурта ятарлӑ машинӑсем пӗр шелсӗр ватрӗҫ. Ҫакна арҫыннӑн хӑйӗн тумалла пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫуртсене куҫарнӑ. Ку пӳрт хуҫине те хваттер панӑ, анчах арҫын пурпӗр ҫурта пушатман. Тӗп хулари Мускав район сучӗ 15 кун панӑ. Анчах ҫурт хуҫи саккунпа килӗшме кӑмӑл туман. Ҫавӑнпа унӑн ӗҫне суд приставӗсем хӑйсем ҫине илнӗ. Ҫак вырӑнта кӗҫех нумай хваттерлӗ ҫӗнӗ ҫурт пулӗ. Шӑпах ӑна ҫӗклекен фирма хӑйӗн йывӑр техникине илсе тухнӑ та. Хальхи вӑхӑтра арҫын хваттере куҫнӑ. Саккуна пӑхӑнманшӑн ун штраф тӳлемелле пулнӑ. Универсаллӑ электрон карттӑна малтан палӑртнӑ пек ҫитес ҫулхи январь уйӑхӗччен мар, 2015 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен пама пуҫлӗҫ. Патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗ парасси ҫинчен калакан саккуна Раҫҫей Патшалӑх Думи улшӑнусем кӗртнӗ. Аса илтеретӗп, Раҫҫейре, ҫавӑн пекех Чӑваш Енре те универсаллӑ электрон карттӑсемпе кӑҫалтан усӑ курма пуҫларӗҫ. Ӑна илес тесен заявлени ҫырмалла. Карттӑпа пенси страхованийӗн свидетельстви тата медицина полисӗ вырӑнне усӑ курма юрать. Общество транспорчӗшӗн тӳлеме юрать. Ҫул укҫине ҫак мелпе тӳлесен вӑл йӳнӗрех ларать. Унсӑр пуҫне унпа ҫӑмӑллӑнах патшалӑх пулӑшӑвне илме май пур. Кӑмӑл тӑвакансен пӗрлӗхлӗ патшалӑх порталне кӗрсе электронлӑ майпа документсене тӑратмалла ҫеҫ. Регистрациленме паспорт, пенси страхованийӗн свидетельстви, харпӑр хӑйӗн электронлӑ почти ҫеҫ кирлӗ. Электронлӑ кабинета уҫнӑ чухне ҫӑлтӑр лартнӑ пушӑ вырӑнсене тӗрӗс тултармалла. Хут ҫине алӑ пуснӑ вӑхӑтрах пулас карттӑн хуҫине сӑн ӳкерттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ документа 14 ҫул тултарсанах илме пулать. Ашшӗпе амӑшӗ килӗшсен пӗчӗк ачасене те карттӑпа тивӗҫтерӗҫ. Паянхи кун карттӑпа тӗп хулара пурӑнакансем ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем те усӑ кураҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансем карттӑ ҫине хӑйсен электронлӑ майпа алӑ пусне те кӗртме пултараҫҫӗ. Карттӑна тӳлевсӗрех пилӗк ҫуллӑха параҫҫӗ. 20 кун кӗтмелле ҫеҫ. Республика электронлӑ карттӑсене сарас тӗлӗшпе ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан регион шутланать. Паянхи кун тӗлне 2400 ҫын карттӑ илнӗ. Тепӗр 13 800 ҫын заявлени ҫырса панӑ. 2015-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен вара карттӑпа пурне те заявлени ҫырмасӑрах тивӗҫтерӗҫ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Туй йӑли-йӗрки кашни халӑхӑн расна. Унта пурӑнӑҫ шайӗ, культура пуянлӑхӗ палӑрать. Шел, авалхи пуян та интереслӗ йӑласем манӑҫаҫҫӗ паян. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи ӳнерҫӗ тата тӗпчевҫӗ куҫӗпе курнӑ халӑх туйӗ куравра вара вӗсенчен чылайӑшне курма пулать. Ӳнер музейӗнче ӗҫлекенсем ӗлӗкхи тата хальхи туя танлаштарса курав уҫасси пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Туйсене сӑнлакан картинӑсем чӑваш художникӗсен сахал мар иккен. Куравра 150 ӗҫ вырӑн тупнӑ. Вӗсен шутӗнче Никита Сверчковӑн, Иван Дмитриевӑн, Моисей Спиридоновӑн ӗҫӗсем. Моисей Спиридонов акӑ качча каякан хӗр сӑнарне кӑтартма ӑнтӑлнӑ. Ҫакнашкал картинӑсем ӳкерме ӑна чи малтанах тӑван аппӑшӗн шӑпи хистенӗ. Пур художник те ҫак темӑна илмен тесен те тӗрӗс пулать. Мӗншӗн питӗ йывӑр тумашкӑн. Ҫураҫнӑ хӗрӗн шухӑшне, ӑшши туйӑмне, мӗнле вӑл пӑшӑрханать, мӗн тӑвать, ҫавсене питӗ ӑста кӑтартма май пулнӑ. Ҫавсене Спиридонов кӑтартнӑ, ҫавӑнпа ку икӗ ӗҫ, каларӑм ӗнтӗ, вӗсем ҫак куравра хӑйне майлӑ хӑй вырӑн йышӑнаҫҫӗ. 1956 ҫулта 70 ҫулти Моисей Спиридонов «Ҫураҫнӑ хӗр» картинӑна ӳкерме тытӑннӑ. Ӗҫ вӑраха кайнӑ, тӑватӑ ҫул ҫырнӑ. Сӑнара шухӑшласа кӑларман вӑл. Шупашкара артист пулма килнӗ Феня ятлӑ хӗрачана сӑнлама ыйтнӑ. А кунта ҫакӑнса тӑрать юлашки вариант. 60 ҫулта вӑл тунӑскер. Питӗ хӑйне майлӑ чӑваш тумӗпелен пӗркенчӗк тӑхӑннӑ, пуҫ ҫине пӗркенчӗк, тухья куратпӑр эпир кунта. Сӑнӗнчен пӑхсассӑн ку хӗрача мӗн калас ӗнтӗ, питӗ шухӑша путнӑ. Вӑл тен хӑйӗн пулас мӑшӑрне курман та пуль. Ун пек пулнӑ пек туйсем пулнӑ. Куравра туй вӑхӑтӗнчи йӑла-йӗркене анчах мар, ун умӗнхи тата хыҫҫӑнхи пулӑмсене те курма пулать. Калӑпӑр, улах ларнине е евчӗсем килнине, хӗр вӑрланине. Картинӑсем тӗрлӗ вӑхӑта сӑнаҫҫӗ. Пӗринче революцичченхи тапхӑр, ун чухне ытларах драмӑлла сӑнарсем, тепринче совет саманинчи хаваслӑ туй. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Хӗл Мучи Аслӑ Устюгра пурӑнать. Ҫӗнӗ ҫулта вара вӑл кашни ҫӗршывӑн кашни кӗтеснех ҫитет. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра та акӑ вӑл кашни ҫулах хӑйӗн вӑхӑтлӑх резиденцине уҫать. Кермене паян уҫрӗҫ. Уяв хуҫи вара раштавӑн 27-мӗшӗнчен йышӑнма пуҫлӗ. Хӗл Мучи резиденцийӗ кӑҫалхипе саккӑрмӗш ҫул хӑнасене йышӑнать. Кашни ҫулах ачасем кунта ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле килеҫҫӗ. Хӗл Мучипе тата ун мӑнукне Юрпикене сӑвӑ каласа параҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Шупашкар Хӗл Мучийӗ патне хӑнана Чӑваш Енри районсенчен, кӳршӗри республикӑсенчен те килеҫҫӗ. Пӗчӗкскерсемпе пӗрлех аслӑ ҫултисем те савӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак асамлӑ арча ҫине ларса ӗмӗтленме те юрать. Шур сухаллӑ Хӗл Мучин керменне кӑҫал ҫӗнетнӗ. Шупашкара Хӗл Мучи раштавӑн 27-мӗшӗнче килсе ҫитӗ. Ҫак кун Хӗрлӗ лапамра ачасем валли пысӑк уяв ирттерме палӑртнӑ. Пӗчӗкскерсене тӗлӗнмелле асамлӑ вӑйӑ саманчӗсем, юмахри геройсем кӗтеҫҫӗ. Ҫак асамлӑ хӗллехи юмах яланлӑха асра юлтӑр тесе сӑн ӳкерӗнме те юрать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Раҫҫей Перекет банкӗ студентсем хушшинче ирттернӗ конкурса пӗтӗмлетрӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Кӑҫал Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ студентсем хушшинче пӗрремӗш хут Перекет банкӗнчен Респект проект ирттерчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене шӑпах Ҫӗнӗ ҫул умӗн чысларӗҫ. Малтанласа проекта 90 ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ, анчах финала вӗсенчен 49-шӗ ҫеҫ ҫитнӗ. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗн тивӗҫӗсене туса пыраканӗ Константин Киргизов пӗлтернӗ тӑрӑх, конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксене хӑйсен ҫулне тупма пулӑшасси. Эпир хамӑр та пурте студент пулнӑ. Хӑш ҫулпа каяссине палӑртиччен пӗрре мар йӑнӑшнӑ, тет вӑл. Ӗҫ вырӑнӗнче мӗн кӗтнине пӗлсе килекен ҫын вара чи паха специалист. Кӑмӑллӑ ӗҫчен предприятие малалла аталантарать тесе шутлаҫҫӗ Перекет банкӗнче. Тӗп парнешӗн 11 команда тупӑшнӑ. Программа икӗ блокран тӑнӑ. Чи малтанах студентсем банк темипе ҫыхӑннӑ семинарсене хутшӑннӑ, ӑнӑҫлӑ проектсемпе паллашнӑ, ушкӑнпа ӗҫлеме вӗреннӗ. Унтан ҫамрӑксем ушкӑнсем ҫине пайланнӑ. Кашни командӑн хӑйӗн наставникӗ, банк ӗҫченӗ. Пӗр уйӑхра вӗсен проект хатӗрлемелле пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чысланӑ май студентсем ҫеҫ мар, вӗсен наставникӗсем те ку паха опыт пулнине палӑртрӗҫ. Вӑл ӗҫ ҫине урӑх ҫын куҫӗпе пӑхма май парать. Коллектива ҫӗнӗ ҫынсем килни вара ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуратать. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн, Шупашкарти коопераци институчӗн, Мускаври уҫӑ университетӑн тата Питӗрти экономика университечӗн Шупашкарти филиалӗсен командисене жюри ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗртрӗ. Тӗп парне Перекет банкӗнчи икӗ уйӑхлӑх тӳлевлӗ стажировка пулӗ. Константин Киргизов ҫамрӑксене саламланӑ май вӗсенче ҫӗршыв пуласлӑхӗ пулнине палӑртрӗ. Банкра ӗҫлӗҫ-и вӗсем е урӑх тытӑмра-и, кун пек мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ, хастар хӗрсемпе каччӑсем пур ҫӗрте те кирлӗ.